Kunali mlimi wina ku famu ina yake, dzina lake Likhomo, yemwe anali ndi bulu. Ankamugwiritsa ntchito buluyo mpaka inafika nthawi yoti buluyo sangathenso kugwira ntchito kamba kakukalamba. Alikhomo anaganiza zongomusiya buluyu kuti aziyendayenda pa khomopo ndi kumadya udzu. Koma tsiku lina buluyu mwangozi anapezeka wagwera mu chitsime chokuya kwambiri. Bulu anakanika kuti angatuluke bwanji mu chitsime ndipo anayamba kukuwa kusakasaka thandizo. Patadusa wanawa ali mu chitsime, munthu wina yemwe ndi neba amadusa pa chitsimepo ndipo anamva kukuwa kwa bulu mkati mwa chitsime. Atafika pafupi anali odabwa kwambiri kuona bulu ali pansi pa chitsime. Changu changu anathamangira kwa eni bulu nkukawauza. Changu changu nawo anayitana maneba ena kuti akathandizire kutulusa buluyu mchitsimemo. Atafika pa chitsime anapeza bulu othodwa, osoweratu chochita, misonzi ili m'maso mwake, ndipo Alikhomo ndi anthu ena owathandiza anaponya chingwe kuti akoke buluyu, koma zinakanika. Anayesesa njira zambiri kuti athe kumutulusa mu chitsimemo, koma zonse zinakanika ndipo Alikhomo anati, pasavute, bulu uyuyu anali okalamba ndi kale, sangandipindulire. Pachifukwa ichi ingotengani dothi tikwirire chitsimechi iye ali momo, amene wawa akhale manda ake. Ntchitodi yokwirira chitsimecho inayambika. Anatenga machovel nkuyamba kukwirira, koma naye bulu amati dothi likamugwera pansanapa amazipukusa dothi ndi kugwera pansi, iye ndikukhala ali pamwamba pa dothi. Kwinaku bulu akulira pa chiganizo chomwe Alikhomo anaganiza. Chovelo ndi makasu akaponya dothi mu chitsime, bulu amazipukusa nkupezeka ali pamwamba pa dothi, ndipo njira iyi inasanduka ngati makwerero kwa buluyu. Kuthira kulikonse kwa dothi ndi the more iye amayandikira kutuluka chitsime. Pomwe chitsime chimadzaza ndi dothi, onse anali odabwa kuona bulu kuti nayenso akutuluka mu chitsimemo. Alikhomo anayandikira pafupi ndi bulu, koma bulu anayamba kuyenda ndi kuwathawira Alikhomo. Sanalekelakenso kubwereranso kamba kakhalidwe lomwe Alikhomo anamuonesera buluyu. Oonera mzanga, phunziro ilili likutiphunzitsa kuti ziphinjo zomwe timakumana nazo m'moyowu zimatha kutigwetsa pansi kapena kutilimbitsa m'moyowu, zimatengera ndi mmene inu mukupangira. Mu nkhani yangayi, bulu anagwera mchitsime ndipo anali oti akwiriridwe basi, moyo uthere pompo. Koma m'malo moti bulu apange give up, anasankha kugwiritsa ntchito njira yozipulumutsa akathiridwa dothi ndi kuliponda pofuna kukwera mmwamba, zomwe zikuonetsa kuti ngati dziko litatipatsa mavuto bwanji, tayenera kupeza njira yogwiritsira ntchito mavuto omwewo pofuna kudzilimbitsa ndi kupita chitsogolo. Phunziro lina ndi kusabwerera pambuyo. Bulu sanangokhala mchisime kudikirira kuti ena azamupulumutsa ayi, koma anapeza njira payekha onse atapanga chiganizo chomupha kuti adzipulumutse, ndipo mpaka zinatheka. Zikutiphunzitsa kuti nthawi zambiri tayenera kuzidalira tokha, posasamira mwa wina aliyense, ndi kumayesabe tsiku ndi tsiku mpaka zidzatheke. China chomaliza ndiko kusaziyang'anira pansi. Ngakhale Alikhomo ankamuona buluyu kuti anali osafunikira, komabe bulu anafuna kuonetsa mphamvu zake kuti iye ndi ofunikira kukhalabe ndi moyo, zomwe zikutiphunzitsa kuti tisasiyire anthu ena kupanga decide ngati ife tili ofunikira kapena ayi. Ngati wina wake samakhulupirira mwa ife kuti tingathe, tayenera kuwaonetsa kuti mwa ife muli kuthekera kopanga zomwe iwo amatha, komanso mwina kupitirira pamenepo, pozikhulupirira tokha ndi kusaziyang'anira pansi. Anthu anganyoze, vuto lingakule maka, be positive ndipo panokha yesani kupeza solution. Ndine Dean Studios, osayiwala kupanga share uthengawu. Othandiza ndi ambiri ndipo za mthupiso nzambiri, koma nkhani ndi mathandizidwe. Kunjaku anthu akuchiritsidwa mavuto a mthupi osiyanasiyana, kuyambira misala, gasi, asima, kusowa kwa ana, matenda a mgonagona, mphamvu za bambo ngati zinachepa, khunyu, kukulisa mahipi, BP, shuga, dazi ndi zina zambiri nzochulukisisa kwambiri zomwe atha kukwanisa eni akewo kuzikamba, komanso malinga ndi vuto lomwe inu muli nalo. Chidule, monga mwa dzina lake mwini zisamba, amakhala m'Malawi mommuno ndipo amathandiza posatengera dera, mtundu komanso komwe inu muli. Mwavutika nthawi yayitali, mwina chino nkukhala chaka chothesa mavuto anu aja. Phone number 082 6423045 ndipo mulankhulana ndi dokta yemwe amachiza kudzera m'mankhwala azisamba. Ayimbireni foni kuti mumve zambiri.